Renkli gösteriler, muhteşem ışık şovları. Çin, horoz yılını böyle karşıladı. Coşku büyüktü. Ancak beklentileri şovlar kadar renkli değil. Çin'de maymun yılı geride kaldı. Geleneksel hayvan takvimine göre horoz yılına geçildi. Aynı zamanda bahar bayramı olarak da bilinen yeni yıl, ülke genelinde şenlikler ve göz kamaştıran şovlarla kutlandı. Başkent Pekin ve ülke genelinde sokaklar ve tapınaklar şans ve bereketin sembolü sarı, kırmızı ve mavi renkte fenerlerle süslendi. Huzur ve sağlık dilekleri evlerin kapısına asıldı. Kötü ruhları kovduğuna inanıldığı için havai fişekler atıldı. Üç milyar insan ailesiyle yeni yılı karşılamak için yollara döküldü. Gösteriler içinse hazırlıklar aylar öncesinden başladı. Ortaya çıkan şovlar olağanüstüydü. Geleneksel danslar ışık gösterileriyle bütünleşti, göz kamaştırdı. Ancak coşkuyla karşıladıkları yeni yıl yine kendi inanışlarına göre zor geçecek. Çünkü horoz burcunun elementi olan metal ve ateş uyumlu bir çift değil. Ve Çin inanışına göre bu uyumsuzluk o yılı olumsuz etkileyebilir.